Hambai jotono ani YouTube no subscribe kema bagai tai 1k subscriber angka ge kakao datino 10k subscriber bo ngana hanai ko ani Facebook ni dol tai jara WhatsApp ni contact otongai rok jotono no hambai ma hano tang hemake jotono share khaima bagai nyai ani video tai jara nani rong no bo hambai ko 10k subscriber pro winner chicken dinner khailai PUBG o de na ke KFC o abo lo sawane je pro 10k subscriber ngo pro Tamil win rok saimang hana tinin video tami te ko bisram wons ni masa ko tongo David Dabro mahne bo marke at sinya kereng bonani photo rohmani bo seika paika ko ekdin nang hata ko kita bubon roni a photo nai phaigen nai norono phunung nai a photo nai ne dinor bahing jaka bosinya dereng ringya David ni or thangana bo ani photo art khaimani nai granai tabuk David changni goli o sokya mok master para hanja go bisram wans search ganawo ikomo search ko tokthun ta hai max bo mo nok ni borong ni situi ma phase wani borojen ton ira jaka max mudah sekang song nok melu rike berstudio
Koi pekya. Sok pekya nogo tabuk ko bazar batani ni koi kaisa sai pekya. Tabuk David ni art khaimani phunuk nai narong no kaham ke thaste nai ne din narok bahai angjakha ko ani je photo abo phunukana real photo hingke bo seimani photo bo phunukana hingke tai abon por bo je seimani buini photo rok seimani e abo narong no phunukana nai din narok bahai tar naithokjak bai. Norok bo jodi photo seirena musungke David bai norok bo bai contact khaimano ko Instagram o art by David ni search khaidi ART space by David norok bo bai kok salai mano nong photo rohdi bo seyene David bai contact khaimano tai jodi o video naithokjak like share tai subscribe kaisa khaidi hambai.